Nqa cuaj lo lus nyiaj yim lo lus kub, yus tuaj thov koj ua txiv, koj yuav tsa kuv ua hlob kom peb cov ntxhais cov tub sawv daws ua neej nyob kom huab vam li xub ntab nroo ntws li xub moo, cuaj kom tsis ntshaw noj, yim kom tsis ntshaw haus. Peb sawv daws nrog pab na cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Txhob txaug ploj txaug saum yaj ceeb noj yaj ceeb haus yaj ceeb deg. Koj no los ciaj txob los tej dab. Lub yog kuv niam yau ces txiv mam li hais rau kuv, kuv tsis yuav ces txiv muab nyiaj rau kuv no na. Nej mus yuav ob puv tsis laib.